economic development projects are going to unfold here. Mongameli weli uRamaphosa uthi onke amaphulo ophuhliso aza kuqala eMpuma Koloni. Unikezele ngobungqina uzandile Khumalo kwityala lokugetyengwa kukaSenzo Meyiwa neliqale ngokutsha namhlanje. Kukhangeleka lingekapheli idabi lemali phakathi kweBanyana Banyana neSAFA. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo Ndambi Ndodwa Ndaba nokuphumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzonsundu. Nanjengoko ihlabathi likhumbula usuku lukabawu Nelson Mandela apha eMzantsi Afrika, umongameli Ramaphosa ubhengeze ukuba uphuhliso kwezoqoqosho luza kuqala eMpuma Koloni apho ikhoyo inkaba yesiswenye somzabalazo esingasekhoyo ubawu Nelson Mandela. Utsho etyhila umfanekiso oqingqiweyo wale ngwevu yakwaMadiba emuseum eMthatha namhlanje. Imuseum nesebe lezemidlalo nenkcubeko kweli phondo zinikezele ngethala leencwadi kwisikolo samabanga aphakamileyo izingisa comprehensive njengenxalenye yokuzeka mzekweni kuMadiba. Kwisikhumbuzo songasekhoyo wayesakuba ngumongameli welu ubawu Nelson Mandela, umfundi wesikolo samabanga aphakamileyo izingisa comprehensive wavile encitha utyalele iNelson Mandela Museum wacela ukuba ithala leencwadi lesikolo sakhe lilungiswe. Uavile uthe eli liphupha elingafezekanga kuye kuphela kodwa nakubo bonke abafundi basezingisa. I thought maybe it would be quick access when we have a library, and inside the library we will also have computers for researching. Ubawu Nelson Mandela wafunda kwisikolo samabanga aphantsi apha eQunu kwaye kulapho utyhilwe khona umfanekiso wakhe oqingqiweyo. Undileka Mandela uthi lo mfanekiso sisikhumbuzo somgamo-selo wanjwe ngabemi beli ndawonye nobawu Mandela. This affects us as a family of where we come from, not just as a family, as a people of where we come from. We come from a culture of Ubuntu, a culture that we've lost nowadays. Iphondo laziwa ngentswela-ngqesho kunye neendlela ezingekho mgangathweni. Umongameli Ramaphosa uqhwabela izandla umgamo-selo ugangathiwe. Xa sizoqala ukwenza the electric vehicles that are soon going to be in demand in the rest of the world, the Eastern Cape will be one of our provinces that are going to be leading in making electric vehicles. A lot of economic development projects are going to unfold here when it comes to roads, even when it comes to water. Umongameli Ramaphosa ubongoze abemi beli nabehlabathi ngokubanzi ukuba baqaphele imizuzu yabo e-67 ngokuthi babonise ubuntu nobubele kwabo bangathathi intweni. Kwiindaba zethu kuChannel 163 Dulusiphosethu Boyi eQunu. Kusenjalo bekuthe bhazalala kulo lonke eli namhlanje, abantu bechitha ixesha kumaphulo awohlukeneyo ukuphuhlisa uluntu olungathathi intweni ngeliqaphela olusuku lokuzalwa kaMadiba mde. Kwiphondo laKwaZulu-Natal, inkampani yakwa-Coca-Cola ibambisene namasebe awohlukeneyo karhulumente bebeqhuba iphulo lokucoca iLagon Bay njengenxalenye yolusuku ngelivundlisa uluntu ngokubaluleka kococeko lokusingqongileyo. Today is really about bringing awareness to society, making sure that we make our contribution during this wonderful day where we're enjoying and celebrating the father of our democracy, Nelson Mandela. Ukanti kwiphondo laseMpumalanga urhulumente wephondo ebambisene neenkampani zabucala baphose esivivaneni kwiziko lolutsha lasekuhlaleni kwilali yaseMatibidi ngokuthi babinze ngeekhompyutha kwakunye nethala lencwadi. Sifikile ke sayilungisa sayibeka isimeni esiright sa-identifya izidingo ezidingakalayo ukuze senze ukuthi abantwana balana basendaweni bakuthole amathuba lokuthi nabo bafunde. Kusenjalo kwiphondo lasentshona Koloni umbutho ongenzi ngeniso i-Letless of Love ubufuna ukwaphula irekhodi lehlabathi ngokuthi upheke okona kutya kuninzi ngosuku nokuza kunceda abantwana abazimpula zikalujaca.
We hope to set an Ubuntu world record, and that is around the highest number of volunteers doing 67 minutes on Mandela Day to nurture, nourish and grow young children in ECDs and impoverished communities. Ukanti naseRhawutini bekumanqada-nqada osaziwayo kwakunye nabapheki abaphume izandla bebila besoma bepheka isuphu ezilitha eziyi-67,000 nezakunikwa abo bangenamakhaya, inkedama kwakunye nabo bangathathi ntweni. We've got kitchens all over the country that are doing this, going to different places. So as it is, we've had buckets that have gone to Togoza, that have gone to Alexander, that have gone to... We want to make sure that everybody gets to feel what Mandela's love is. iMandela Day ayikwakwenza okuhle kolu suku kuphela, koko bayakhuthazwa abantu ukuba baphose umrhaji bangenelele bancede abo bangathathi ntweni. Ubelingqina lokuqala ukhwele emkhumbini uZandile Khumalo kwityala lokugetyengwa kukaSenzo Meyiwa neliqala ngokutsha kwinkundla ephakamileyo ePitoli. Ujaji Ratha Mokgwatleng nguye ochopele ityala emva kokunqunyanyiswa kukajaji Chefiwa Maumele. Ingqina lokuqala elibiziweyo nguZandile Khumalo othi bangenelwa ngootsotsi. Ngithema ngipopola ngabona abantu besilisa ababili. When I peeped, I saw two male persons. Right here at the passage. Kwasekuthi lo oyedwa umfishane wamaDress wamaphambili wena vele ungene kuqala. Uchaze akubonileyo ngalomhla weshwangusha ngethuba athi babexambulisana nabaqhekezi. And then isithema sekitchen kanjalo sibhizi sibalwisa, and then ngabona i-crash kaDumela isebenzisa ime ila phansi ihleli la phansi eduzane kwe-heat. And then mangiqeda ukulithatha i-crash ngathi ngiyazama ukumshaya lo wesibili omude, ngithi ngiyazama ukumshaya bengafikeli, and then uTumelo walithatha kumini i-crash kwawuyena oshayayo. And then ithema kusenjalo-ke ngase ngizwa kuqhuma isibhamu. Ukwachaza ngendlela abazimela ngayo ngelisindisa ubomi babo kuquka noMeyiwa. And then mangisebhathroom kanjalo ngaphinde futhi ngezwe isibhamu sikhala. And then ngithe mangisapopola kanjalo ngipopola eminyango nakhona ngipopolela la ngihleli engiskwate khona ngikhiphe ikhanda, and then ngabona uSenzo ekhokhoba kanje eyoyifihla phakathi naphakathi kosofa ngestand. Ityala liyaqhuba kwakhona ngomso. ANC itha igungqina kancinane kwintetho yayo echasa imfazwe eqhubekayo phakathi kwamazwe iRussia neUkraine. Usekela mongameli we-ANC umnumzana Paul Mashatile ukuthethe oku kwiingxoxo ezintsuku ntathu ezikhwetywe ngulo mbutho. Kwezi ngxoxo kusho ukuqimiba echaphazela ucwangco, ukhuseleko, ukuqinisa amatyathanga uzakuzelwano ngelitshayelela inkomfa ye-BRICS eza kusingathwa kungekudala. Le nkomfa izinyaswe ngamaqela ezopolitiko aphuma kwinxalenye yamazwe eBRICS, imbumba kanxantathu, kanti likhona nekhwahla kwezopolitiko owayesakuba ngumongameli waseNigeria umnumzana Olusegun Obasanjo, kanti khona nowakhokelela ekupheleni kwemfazwe eMozambique ngethuba ingumongameli umnumzana Joaquim Chissano, ababefudula bengomongameli kweli abanumzana Kgalema Motlanthe noThabo Mbeki. Injongo zale ngqungquthela kukutshayelela ezakusingathwa kungekudala kugxilwa kukhuseleko, uphuhliso nozakuzelwano. Political parties should advisedly construct states that mobilize the broadest social partnership to achieve mutually accelerated growth, sustainable development and inclusive multilateralism. Usekela mongameli we-ANC umnumzana Paul Mashatile uphinde wayibethelela eyokuba i-ANC ime ndawoni kumlo ogqubayo phakathi kweRussia ne-Ukraine. The ANC would like to firmly reiterate its anti-war stance, which we have asserted since the war began more than a year ago. The achievement of genuine peace and the peaceful coexistence between Russia, Ukraine and the neighborhood. Uhlabe ikhwelo lokubandakanywa kwamazwe eAfrika kwibhunga lokhuseleko kwizizwe ezimanyeneyo. The ANC proposes that the political party summits
adopt a public call for the reform of the UN Security Council, more so the inclusion of the African continent in the global decision-making body. Kulindeleke ukuba le nkomfa ye-BRICS ibanjelwe kweli kwinyanga ezayo. Ithi iyasamkela isigqibo senkundla ephakamileyo yomntla Gauteng nalapha inkundla ithi umongameli uRamaphosa ayibhengeze lubala incwadi efungelweyo equlethe iinkcukacha ezingokubanjwa kukamongameli Vladimir Putin wase-Russia xa enokuthi cakatha kweli. Ithi yacela inkundla kuba inyanzelise urhulumente weli kuba abambe umongameli Putin ngethuba eza kube ezimase inkomfa ye-BRICS ngo-August. Inkundla ithi incwadi efungelweyo ebhalwe ngumongameli Ramaphosa mayifakwe kubuxhakaxhaka abasenkundleni khona ukuze onke amaqela abandakanyekayo kulomba afikelele kwiinkcukacha zayo. This is especially given the enormous implications for all South Africans that hinge on government's decision-making in this matter, including South Africa's standing on the international stage, should there be a repeat of the circumstances that surrounded the visit of Omar al-Bashir, where South Africa failed in its statutory obligation to both its own foreign policy and instruction by the ICC. Kanti abantu baphefumle kumakhasi ethu onxibelelwano. Usuku mna ndilichitha ngokuba ndizorenovate le creche yabantwana balapha kwesikolo salapha elalini. Ilanga lam ndizalichitha kwelinye iholo apho sizabe sipheka sisenza i-soup kitchen nanjengoko kubanda namhlanje bakhe abantu abangathathi intweni bafumane into eya ethunjini kwilangregge apha eFrance. Ndilichithe nabangani bam saya komnye umama omdala apha elalini eQhitsi samthathela into zakhe sayolihlamba emlanjeni. Wasibulela kakhulu wathi bantwana bam nikhule nibe ngangam. Thina into siyenzileyo namhlanje wethu siyasazigqobha selulutsha lalapha emntla njengobubona umtsha wonke lo mntu lapha lo. Sathatha amatye ke sathatha imihlaba sizawuvala ezandonga zilapha indlela yethu embi kakhulu umsasana. Mbukelo ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Lamkelwe njengamaqhawe akwazileyo ukoyisa idabi lokuxhaphaza iziyobisi iqela lamadoda seTembisa kwiMpumarandi elivela kwiziko loluleko i-Rehabilitation Center ukutsho. Lamatyendyana athabatha isigqibo sokuqubisana nobhubhane weziyobisi ngoncedo lombutho iTembisa Drug Rehabilitation Movement. La ngamagorha atyhoboze ngaphaya komqobo wokuxhaphaza iziyobisi emva kokuthabatha isigqibo sokujongana ngqo neligongqongqo. Namhlanje amkelwe luluntu lwaseTembisa njengoko ebuya engamaqhawe akwazileyo ukunqoba utshaba. iTembisa Drug Rehabilitation Movement ithi iingcango zayo zivulelwe nabani na ohlatywa ngameva alobhubhane. Lana eTembisa asifuna umuntu ukuthi uyaphushiwa, asifuna umuntu ukuthi yena he or she is serious, is sick and tired of using drugs. Kambe bathi inyathelo lokuqala kukuzazi ukuba unengxaki yaye ungoyiki ukujongana nayo. Batsho bebamba ngazibini ngenkxaso abayifumeneyo ukusuka ekuqaleni ukuza kuthi ga ngoku. Nokubuya kwami rehab, I feel good, but my journey was not like all right, but today with the grace of the Lord ngibonga uNkulunkulu ngentando kaNkulunkulu nje yonke into izoyenzeka nabanye abafethu ngithanda ukubakhuthaza ukuthi it's not simple but it's take the step. Ngiyafisela ukuthi the new generation in decades must not fall to the same trap that I've been gone through. So ngiyafisela ukuthi ngingaspreada a word to the generation ngibayazise ukuthi lento sibuya kuyo ayizikaze yalunga and anyeke isuke ilungile. Usipho uthi uneminyaka elikhoboka leziyobisi watsho encoma inkqubo aphansi kwayo. Nje bengisebenzisa inyawupe ngina 24 years ngisebenzisa ama-drugs kanjalo, but iprogram incedile kakhulu sesteri ngoba ingenze ukuthi ngirealize ukuthi ngine-problem namhlanje kuwo ama-drugs. Ukanti intsapho zabo zixolile ukubona abantwana babo bechacha. Ngithabile kakhulu. Ndonwabe kakhulu. Ndibulela uYehova ngendlela izinto zenzeke ngayo. Kamatlamudimo ngithabile thatha kakhulu. Ndivuye kakhulu. Umntwana wam waqala usebenzisa iziyobisi eneminyaka engama-36. Eyona nto ibuhlungu bendingasakwazi nolala. Nekisarobali.
Nakubeni besilwile isigaba sokuqala ubomi ngumzamo, kodwa ke ngenxa yenkxaso abaza kuyifumana baza kuqhubeka bengamaqhawe aphakade. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguzuki Cetywayo, ndiseTembisa. Inkampani iNestle ityale i-79 million rands kumzimveliso wayo nozinze amansqral kumntla wePitoli. Le nkampani ithi liphulo layo lokusondeza lo mzimveliso ebantwini kudale amathuba emisebenzi. Ngokutsho kweNestle, eliphulo sele livelise imisebenzi ebalelwa ku-27,000, iquka izithuba zemisebenzi zenjineli nokusetyenziswa kobuxhakaxhaka bale mihla phakathi kwezinye izakhono ezixhamlileyo. Osomaqhuzu bakwaNestle bathathe elithuba baqhayisa ngeemveliso zabo ezithandwayo kweli eziza kuveliswa kweli ziko. The plant will produce a range of Nescafe coffee mixes, including the beloved Nescafe Gold line that is savored by millions of South Africans. This investment goes beyond manufacturing and extends to job creation, especially considering the high unemployment rate in the country. iNestle ikwathi kubalulekile ukusondeza amaphulo-phuhliso kufutshane noluntu, uluvo olo oluxhaswe nangabo bebezimasela umsitho. You can see that there is a need for Babelehi as an industrial area to be brought back to life as a source of employment. For those of you who understand the dynamics of where this area is, the CBD of Pretoria is very far. So to have an employer that is close to the people is going to make a big difference. Le nkampani kwathi inenjongo zokukhulisa utyalo-mali kweli, okuvuselela icandelo lemizimveliso nokuqinisekisa ukuba bahlala besiza neemveliso ezintsha ezikwasemgangathweni besebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla. Kusele iintsuku ezimbini kuphela phambi kokuba iqalise indebe yehlabathi abasetyhini neza kubanjelwa kwelase-Australia nase-New Zealand, kwaye kusele iintsuku ezintlanu phambi kokuba iBanyana Banyana idlala umdlalo wayo wokuqala neSweden kuGroup G ngecawe. iBanyana Banyana sele ithabathe inxaxheba kwiindebe zehlabathi ezintathu, kwaye kuzo zonke iphume kumjikelo wokuqala okanye i-group stages. Kodwa ke kweli tyeli ezintwazana zakowethu zifuna ukwenza imbali zidlulele kumjikelo olandelayo. In the Sweden game for us is going to also be a little bit different. Costa Rica wasn't as physical as Sweden is and as tall. And they didn't really capitalize on their set pieces as we kind of thought they were. So I think set pieces we need to still get a little bit better at because we weren't really tested in this game. Thabile Makhaphela selengqankile nemozulu. Koske bamqwathi apho kwideska yakho yendaba ndikubulise ke emzonsunde ekhaya ndikwamkele kaloku nako yam ke idesika yemozulu mna igama lam ndikuthabile umamvelase uqhodeni ndingowakwa kwamakhaphela bethuna masijonge nansi imozulu. Sivula ke phondo phaya eMpuma Koloni eMonti phaya eziphunzana ko-17 degrees wamathonsi ke emvula ekuseni ngomso kube kufana ke emzonsunde phaya koGqeberha neziphaluka 14 ngamathonsi entshizane. Majoyi kwakhona xa uhamba nami sijonga phaya eFree State eBloemfontein ngu-16 degrees nayo phole kamandi futhi uvuka kuconge nje yonke imini yangomso kanti kuyafana kwakhona naphaya koSasolburg ko-19 degrees. Yenjenje ke imeko phaya eGauteng eJohannesburg lishumi nje elikhatshwa sisibhozo elicaconge kamandi nje kwasekuseni ngomso phaya ngorhatya kwindawo ezifana phaa koVereniging kusekuhle kakhulu ko-19 degrees. Yenjenje ke imbukelo wamapho ekhaya imeko phaya KwaZulu Natal eThekwini ku-19 degrees wamathonsi emvula kwasekuseni ngomso kanti kuyafana kwakhona phaya koMgungundlovu KwaZulu ko-17 degrees. Masijonge ke imbukelo wam apho ekhaya phaya eLimpopo koPhalaburwa ngama-29 kucoke kamandi phaa kwasekuseni ngomso kanti emini phaya eLimpopo ePolokwane kuye futhi lo 21 degrees osacwengileyo. Kanti xa siyabajonga kwakhona phaya eMpumalanga koMbombela neziphaluka ngama-20 ekhatshwa sisibhozo entshizane zemvula kwasekuseni ngomso phaya ngorhatya kwakhona phaa koSekunda lishumi nje linesithoba. Hamba nambukela apha ekhaya sijonge phaya ephondweni Northwest koMahikeng ngama-20 ekhatshwa sisibini kuconge kamandi phaya bevuka nje ekuseni ngomso kanti lo meko isentle phaya koRustenburg kucwengile ko-23 degrees. Ukandweni imeko phaya eNorthern Cape koKimberley lishumi nje likhatshwa sisihlanu liphole kamandi kwasekuseni phaa ngomso bevuka kanti lo meko kuyaqhubeka kwakhona phaya eNorthern Cape ko-Upington ko-15 degrees naye akakabi kwahlaba.
kanti yona yenjenje imeko phaya entshona koloni ekapa lodumo ngu-12 umnqephileka amaqondo okutshisa phaya amathonsi emvula kwasekuseni ngomso masiva bethu imozulu phaya ngegeorge ngo-11 degrees kwamathonsi emvula kukangako ke bukelo wam apha kwidistika yam imozulu mna ndikuthanda kangaka xesha limyoli ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.